É, bolsa é, Serot. Tá bem, bom, tese, eu amanhã. Birinci grupo, son kışı kutsun. Kasana, kolda, baş etinde. Yere ver mi? Hey. Yere ver, neyi vereyim olsun? Neyim ne? Ha, neyim ne? Neyim ne? Stream neyim ne? Neyim ne? Ha? Kaldı bir göz yok mu neyim ne? Ölüyorsun mu sen? Внутри есть. Какой нахуй внутри есть? Айттым ғой сен қалмайды. Міне, молодец міне, батыр. Міне. Осылай киіну керек міне. Мен айттым ғой, ГамАЗ, ГамАЗдың ішінен ГамАЗ, ГамАЗдың трико осы тағы трико. Сендер жүгіргеннен аурасыңдар ғой. Шу қара көрек қой кішкене. Қолбақтарың қайда? Қайда қолай? Қысты кроссовка. Кроссовка тонкий болу керек. Мешок, Сереж. Трико берем, а трико киіп алғансың. Ана үстінде болмайды мына. Ана суық тиеді тағыда. Тажағына суық тиеді, простатит боласың сосын. Урок қабыл алғансың. Бол десе не кешім үстіне. Мешоктар десе. Қанша айтамын сендерге? Ертең келдер. Сендер мені күту керексіңдер. Мен сендерден емес. Тұрмын жерден ақырын. Жарты сағат сендер күтіп. Так, 1, 2, 3. Бар, кроссовки бар аяғына. А? Неге алып кірдің? Жүгіріп кетеміз деп ойладым, етіп кіне алдым. Етіп кіне алдым ба? Е, мен сіздерге айттым ғой, әкеңе. Тренировочный киім, ептігі деген, тренировочный киіммен келеміз мында. Е, сіздер, тупойсыңдар ма, не сіздер, ептігі деген. Сіздерге аурасыңды ғой, терлеп-терлеп, үйге барасыңдар. Бас десе құлақ дейсіңдер. Қалай азан мен таң азанмен адам көңіл күйін құтасың ғой үстіне. Сероч. Мә, мына киіп ал ағайын киім мә. Иди быстро. Жылдам ки. У меня одна спортивная вещь. Сөйлемеші ғой ағам. Күйдірме ағам. Мерсін айтпай. Кимейсің ба барынша? Көтіңе, үстіңе бәрін жабыстырып, биттің қабығындай киіп алғансың. Қатып өлесің ғой қазір.